tuaj yim tib leeg thiab thab. Nyias muaj nyias tus lam sib thab. Nws tsis nyiam, nws tsis nyiam kom leej twg, yog poj niam mas tsis ua cas, tsis yog ib tug txiv neej los thab nws yuav tuag li. Cas tsis yooj ces cas muaj thawv tiag tiag. No tuaj mus thaij nas. Ua deb na. Ntsib tus neeg zoo nraug. Cov cov. Tuaj na. Ob pawg pem no. Ua yam ua tau tas laus. Tus tij vam tuaj ua mas yam txaus ntshai koj thiaj lus ua npaum ntawd. Ob pawg av. Suav suav. Nws au nws ntawd. Tuaj txog. Thaij ib sab. Qhov rooj tais koj tsis lawm. Kuv hnav lub ris kuv thaum no peb ob plaub rau leej tuaj thaij na. Yooj Yim, koj puas kho siab? Kho siab, hnov cov kab ntawd quaj ces kho siab zim. Ncaj qhov os hav thiab ces. Tshav npoj pa npoj pa tuag peb tsig saum txaj. Hais txog leej os hav, hais txog leej os hav no yuav luag tuag yuav luag tuag. Hais kuv thaij nas no. Muaj ib sab tes nyob hauv. Ib pliag nws cev tes los khawm khawm ko taw. Kho siab ib txwm zoo nkauj. Peb thaij tag ces rov qab los. Qub qub. Tus twg los ua hav. Ib leeg rau lawv saud. Thawj kawg. Koj mus twg os? Zoo na, hnub no peb mus thaij movie os. Rau tej li tus poj niam. Tsis muaj neeg los saib li. Poj niam ho movie. Dag los poj niam tiag tiag. Poj niam tiag tiag mas tsis yog. Nyob zoo tej li. Ntshai zov av yus ntsia saum ntuj. Nws me nyuam nkauj suab hauv no. Me nyuam nkauj suab. Niam ntxawm, koj hais tias Nkauj Suab tuag na yog tus Nkauj Suab twg no? Kuv twb ntsia li kawg sav. Khoov tsawm. Koj phob mus xav koj phob tus nkauj. Niam ntxawm, koj hais tias Nkauj Suab tuag na yog tus Nkauj Suab twg no? Koj tus Nkauj Suab no mas. Kuv hais koj tus quab hluas nkauj thaum ib los mog. Hais tsis thaum ntawd yus hu pa tsis tau li na, ces yus txhob hu pa heev ces yog tus hu pa tau. Kuv yeej tsis ntseeg li os. Tej lus tsis zoo li koj, leej twg tus hais rau koj no? Leej twg tus hais rau koj? Hais koj xaus ntawd. Kuv yeej tsis ntseeg li os. Niam ntxawm, tej lus tsis zoo koj, leej twg tus hais rau koj? Ib ob peb. Niam ntxawm, kuv yeej tsis ntseeg li os. Tej lus tsis zoo li koj. Tej lus tsis zoo koj. Ib ob peb. Niam ntxawm, kuv yeej tsis ntseeg li os. Tej lus tsis zoo koj, leej twg tus hais rau koj no? Ces koj hais no, tag ntawd yus qhia npaj li yus tsis kub xwm tias yus Nyuam qhuav thaij thawj zaug ces yeej li no ntag. Maj ntov peb zaug ntshai. Tsis yog kuv lam tau lam hais os tej li. Neej zog yeej paub tag lawm, kuv xav hais tias ntshe nej paub lawm, kuv thiaj hais li ntawd xwb. Twb tsis yog Nkauj Suab nyuam qhuav xiam no, Nkauj Suab twb xiam ntev lawm ne. Xiam tau ob peb hnub no lawm ne. Tej li, koj hais thiab, niam tij, pom tag nrho ne hos. Koj hais ntej tus no mas hais tej li. Ua siab txias mas ces koj yuav ua cuag koj. Txawm Nkauj Suab yuav xiam thiab tsis xiam los Nkauj Suab tsis yog peb neeg na. Koj coj mus kiag nram tsev tsis tau los mas Xyooj. Koj coj nws pais koj me thiaj zoo thaij na. Thaij koj niam tshav tag, koj niam twb pais ces twb thaij koj na. Coj nws pais mus nram niam ntxawm tsev pais haib qhov no rau nws noj, kuv saib nws thiaj pais. Tij li, ua siab txias mas ces koj yuav ua heev tag npaum koj. Txawm Nkauj Suab xiam thiab tsis xiam los nws tsis yog peb neeg, nws tsis yog peb neeg na, es koj yuav mus ua siab kub ua dab tsi? Koj tsis coj cov lus li los? Coj nws mus na has. Tsis yog kuv lam hais na, nws zej zog yuav paub thoob zos na. Paub thoob zos lawm, es kuv thiaj xav tias nej paub lawm no. Ntshai ntshai li koj los tau, hais ntshai li koj los. Hais ntshai tsam. Tsis yog kuv lam hais os, neeg zej zog yeej paub thoob zos lawm es kuv thiaj xav tias ntshe nej paub lawm no. Koj yuav tsum npej li ua yus ntshai tsam ib ob peb. Tsis yog kuv lam hais na, neeg zej zog yeej paub thoob zos es nej yeej tsis paub li los? Tij Lis, ces koj yuav siab kub luaj li na, tseem Nkauj Suab. Ib ob peb. Tij Lis, ua cas koj yuav ua siab kub luaj li? Txawm Nkauj Suab xiam tsis xiam los nws tsis yog peb neeg na, ua siab txias mas. Ib ob peb. Niam, txawm hais tias, ib ob peb. Niam, txawm hais tias Nkauj Suab tsis yog peb neeg los kuv tsis xav hnov Nkauj Suab lub moo phem na, vim hais tias Nkauj Suab ib txwm yog tus neeg kuv hlub. Niam ntxawm, yog hais tias tej no tsis muaj tseeb, koj tsis txhob lam hais na, kuv tsis txaus siab rau koj ntag hos. Kuv tsis txaus siab rau koj ntag. Rau qhov muaj qab zib rau niam ntxawm. Txaus siab rau koj ntag hos. Kawg los xub thaiv. Peb cov kua muag ces. Yam no peb ua ntej Nkauj Suab ua ntev tsis ntev, thaum ntsis ces kua muag los ces qheb tsis tau kua muag lauj. Thaum qheb tau kua muag ces tsis los lawm lauj. Peb thaij ib hnub. Thaum cov tshuaj ntshaw kua muag los ces nws qheb tsis tau nws lub kua muag tawm li lawm. Ho thaum nws qheb lub kua muag ces kua muag tsis los lawm. Ib yam yus tsis tau paub tseeb ces tsis quaj lawm li, qhov koj ces zoo li hais tiag hais tiag li ces qhov muag liab zus liab zus ces yus yeej meem ua quaj li. Siab dhau lawm. Niam, txawm hais tias pib lub siab lub ntag. Twb yog siv koj cov kua muag. Txawm hais tias Nkauj Suab tsis txhawb ntse peb los Nkauj Suab yog tus neeg kuv hlub tshaj plaws na. Kuv tsis xav hnov Nkauj Suab lub moo, tsis xav hnov lub moo phem txog ntawm Nkauj Suab. Yog hais tias tej lus no lus dag xwb, koj txhob lam hais na, kuv tsis txaus siab rau koj ntag. Ib ob peb. Niam, txawm hais tias Nkauj Suab tsis yog peb neeg los, niam, txawm hais tias Nkauj Suab tsis yog peb neeg los, Nkauj Suab yog tus neeg kuv hlub. Kuv tsis xav hnov Nkauj Suab lub moo phem. Ib ob peb. Niam, txawm hais tias Nkauj Suab tsis yog peb neeg los kuv tsis xav hnov Nkauj Suab lub moo phem na, vim hais tias Nkauj Suab ib txwm yog tus neeg kuv hlub. Niam ntxawm, yog hais tias tej no tsis muaj tseeb tiag koj tsis txhob lam hais na, kuv tsis txaus siab rau koj ntag hos. Tsis yog kuv lam hais os, neb sawv tsees na. Ua cas koj yuav ua luaj li na? Tsis yog kuv tsis lam tau lam hais na. Tsis laib, Nkauj Suab tuag no kuv tsis lam tau lam hais. Cia koj cov lus zoo. Qhov Nkauj Suab tuag no kuv tsis tau lam hais. Tsis yog kuv lam hais, Nkauj Suab yeej tuag tiag tiag, tuag tau ob peb hnub no lawm. Tsis yog kuv lam hais, Nkauj Suab yeej tuag tau ob peb hnub no. Qhov Nkauj Suab tuag no tsis yog kuv lam hais na, Nkauj Suab yeej tuag tau ob peb hnub no lawm tiag tiag hos. Tus Nkauj Suab, tus Nkauj Suab keej keej. Peb pom tsis tau peb hnub no kuv xav xav nyuaj nyuaj siab. Tsis yog kuv lam hais na, qhov Nkauj Suab tuag no yeej tuag tiag tiag. Cas no ntsim ntsim lawm. Tsis yog kuv lam hais, Nkauj Suab yeej tuag tau ob peb hnub no. Txhob ntxuaj, koj ntxuaj ces yim nkag qhov muag. Koj ntsia nws ntsoog lub nceb thim thim ib ob peb. Tij Li, koj twb muaj nyab tag lawm ua cas koj yuav ua cog li na? Tsis yog kuv lam hais na, Nkauj Suab yeej tuag tiag tiag lawm hos. Koj ntsia kuv zoo txias xwb. Tij Li ua ua koj muag, ntxuav koj muag ntxawm koj na. Cov no ntsib ntsib Tij Li lub qhov muag. Qhib mas teb. Koj txawm rau siab tau qhov muag os. Koj sau hais tias yog cov ua poom ntev li no xwb, yog khoom viaj kuv tsis ho. Khoom thais, khoom thais yog cov ua tuv, ua tuv zoo li taub na ua ib xia. Dub kom ntau ntau. Ua tuv li ntawd thiaj yog khoom thais. Khoom viaj no yog cov ua poom os, zoo li poom ke me. Cov no Tij Li tu tu siab, Tij Li nco Nkauj Suab. Rau tsis tau qhov muag. Ntsim heev. Hnub ib kuv ua twb ntsim tsuag koj. Tsis yog, kuv tsis dag, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag. Kuv muab tas li tab sis mas, ib ob peb. Kuv yeej hais tiag tiag, qhov Nkauj Suab tuag no. Kuv yeej tsis dag li os, qhov Nkauj Suab tuag, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag. Kuv yeej tsis dag li os, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag, tuag tau ob peb hnub no lawm. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag, kuv yeej hais tiag tiag, qhov Nkauj Suab tuag no Nkauj Suab twb tuag tau ob peb hnub no na. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag, qhov kuv hais no Nkauj Suab yeej tuag lawm tau peb hnub no. Nkauj Suab, kuv yeej tsis dag li os, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag, twb tuag tau peb hnub no lawm. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag li os, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag na. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag li os, qhov kuv hais no Nkauj Suab yeej tuag, tuag lawm tiag tiag, tuag lawm tiag tiag. Yog no kuv xav ntau yam, ib tsis tau noj mov. Kuv yeej tsis dag li os. Ces ntshe yog nws ntshai plawg rau xwb. Ntshai plawg. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag li os, qhov kuv hais no. Kuv yeej tsis dag li os, Nkauj Suab yeej tuag lawm tiag tiag, twb tuag tau ob peb hnub no lawm. Ib ob peb. Kuv yeej tsis dag li os, qhov kuv hais no Nkauj Suab yeej tuag tau ob peb hnub no los. Kuv yeej tsis dag li os. Hais nyuaj kawg na. Hais rau poj niam nyob nruab nti, qhov yus hluas nkauj tuag ces yus quaj quaj ces qhov muag liab tas. Txhob me kev quaj quaj qhov muag liab. Thaij dua. Thaij dua. Txawv txawv kuv twb tsis zoo. Yuav zoo kawg tsis koj, koj tseem nyob nruab li. Tus me ntxhais, qeeb tiag tiag li os.